Aujourd'hui, je vous présente tous les composants que j'ai reçus pour mon drone. On déballe ça ensemble, let's go. On commence par la stack SpeedyBee et c'est là où on va connecter tous nos composants sur le drone. Évidemment, pas de drone sans moteur, ceux-là sont de chez Axis Flying et vont être parfaits pour mes vols cinématiques. J'ai aussi pris un GPS et un buzzer qui m'aideront à le retrouver en cas de crash, on sait jamais, je préfère être serein. Je monte mon drone en 6S, évidemment que j'ai pris un condensateur, c'est très important, n'oubliez pas ça. Vu que mon drone est en ELRS, évidemment que j'ai pris un récepteur avec ses antennes pour faire la liaison entre ma radiocommande et mon drone. Et évidemment, on les oublie pas, les hélices que je vais fixer sur mes moteurs afin de faire décoller mon drone. Si tu veux voir la suite, n'hésite pas à t'abonner pour voir la prochaine partie sur le DJI O4.